Tamang oras, alas 12 en punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na udto mga tugang, aldaw nakita nin Martes. Petsa 4 kan bulan kan Pebrero taon 2025, ininapuan Bareta alas 12, asin sa pangaran kan regular nindong tagapagbareta na si News Director Mar de la Cruz. Ako munaan para mientras nindong makakaibahan. Ako po si Jasmine Baloloy. Headlines kan darakulang Bareta sa lado lokal. Lawas ni Albay 1st District Congressman Edsel Lagman nasa St. John the Baptist Parish na sa Tabaco City para buksan sa iyang mga suportadores bago ibiyahe pasiring sa Manila sa aga. Propuestong 200 pesos na dugang na sweldo may positibo asin negatibong epekto sigun sa presidente kan Albay Chamber of Commerce and Industry. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal, pagmukna sa Virology Institute of the Philippines. Inaprobara na kan Senado sa ikatulo asin pinal na pagbasa. Propuestong lakdang na i-base sa actuarial study ang premium contribution rate kan PhilHealth. Inaprobara na kan Kamara sa ikatulo asin pinal na pagbasa. Bareta sa ibang nasyon, pag-oktaba nin sarong bulan na pagpataw nin taripa sa Mexico, tinugutan na ni US President Donald Trump. Baretang sports, kampanya kan Strong Group Athletics sa 34th Dubai International Basketball Championship natapos na. Yan ang headlines, ngunyan sa detalyes, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nasa St. John the Baptist Parish sa Tabaco City, Albay, na ang lawas ni Albay 1st District Edsel Lagman, kasubagong aga, Pebrero 4. Pasado alas 8:30 din aga kan mag-abot ini hali sa iyang residensya sa barangay Sugod kan Baka kay Albay. Ipighatod ini sa paagi nin motorcade na inabangan kan sa iyang mga suportadores asin ang mga estudyante kan mga pribado asin pampublikong eskwelahan sa Primer Distrito na may mga bitbit na banderitas na may nakabugtak na Superman asin nakasulog nin yellow na t-shirt. Sa schedule maghapon ngunya na aldaw sagud at siya na banggi. Matinir ang lawas kan kongresista sa nasabing simbahan asin nakatalaan na magkaigwanin eulogy kan mga suportadores hali sa Tabaco City asin Malinao Albay bago naman iniibiyahe pasiring sa Manila para sa necrological service sa Kongreso. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. May mga pros and cons ang ipigbubusol na 200 pesos na dugang na sweldo para sa mga empleyado sa pribadong sektor. Ini ang pahayag ni Albay Chamber of Commerce and Industry President Rosemary Quintore sa DCGB News kung saan sa iyang ipinaliwanag na posibleng magdara ini ni negatibong resulta sa nasa negosyo asin ekonomiya dahil sa pagkakaiba nin klase ni negosyo, kanya-kanyang pangangaipo sa kada rehiyon asin iba-iba ang standard of living
living, kun kaya pigrekomendar kan Philippine Chamber of Commerce na paghururunan nin marhay asin i-regionalized ang pag-increase sa paagi kan Regional Wage Board. Sinabi ni Ray na pabor ini sa mga empleyado alagad kaipuhan nindang masabutan na sa ibong kan paglangkaw kan sweldo malangkaw man ang kontribusyon sa manlain-lain na ahensya kan gobyerno arog kan SSS, PhilHealth asin pag-ibig. Dugang pa ni Ray na dakula ang posibilidad na ang mga negosyo ang magbawas nin empleyado para i-maximize ang workforce asin posibleng magbawi sa paagi kan pagpapalangkaw sa presyo kan sa indang mga produkto. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa ibong kan legislated wage increase sa Kongreso, nadugang na 200 pesos sa mga empleyado sa pribadong sektor. Siniguro ni Department of Labor and Employment Bicol Regional Director Imelda Gatinaw na padagos man sinda sa indang mandato sa paagi kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa pagtalaan nin sweldo sa rehiyon basado man sa pangangaipo asin mapaghururunan kaibahan ang mga employer. Sinabi ni Gatinaw na ang nasabing propwesto ang posibleng halawig na proseso alagad sinda ang parago sa pag-aram kan sitwasyon asin pangangaipo kan mga obrero sa rehiyon. Sigon kay Gatinaw na sa Marso nakatalaan sindang magkondukta nin public hearing para man sa wage increase na napindyente ka nakalihis na taon dahil naman sa pagtama kan magkakasunod na bagyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Nakatalaan na maghururon ngunya na aldaw ang mga stakeholders na konektado sa salud sa gobyerno probinsyal kan Albay para sa planong pagbalyo kan medical ward kan lumang Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa pigkonstruhir na ospital sa Ligao City. Ini ang pahayag sa DCGB News ni J. Bidap Chief Dr. Dominador Concepcion sa pagsasabing tutukaron ninda ang manungod sa pigsasabing paggamit sa sarong building sa laog kan compound. Sinabi ni Dr. Concepcion, kaibahan sa mga pagtiripon, sinda Albay Provincial Health Officer Estela Zenit, Provincial Engineer Dante Baclao, ang kontraktor kan patrabaho kan ospital asin iba pa. Sigon kay Concepcion, sa ibong kan itinaong go signal kan Provincial Engineering Office para maokupar ang edipisyo. May presyo o may proseso man na kaipuhan agihan arog kan aplikasyon para sa akreditasyon sa Department of Health, inspeksyon sa mga fasilidad asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Nasaangatanan nin kasong pagbayolar sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang tulong suspect na nadakop sa sarong drug buy-bust operation sa Purok 2, Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Sigon ini kay Philippine Drug Enforcement Agency, Albay Provincial Officer Intelligence Officer 3, Nue Brigel, makalihis na marumpag ninda ang sarong drug den sa barangay na nagresulta para madakop ang tulong individual na konsideradong high-value target. Sinabi ni Brigel, ang operasyon poko mas o menos alas 5:26 nin hapon kung sa inadakop ang 45 anyos na drug maintainer. Kaibahan ang duwang drug den visitor na may edad 24 asin 25 anyos para rehong residente kan barangay. Nako asa sa indang posisyon ang manlain-lain ng mga ebidensya na konektado sa droga kaibahan ang shabu, aluminum foil, lighters, timbangan, gunting asin iba pa. Sa giraray man na hinagad ni Brigel sa komunidad na tabangan sinda sa kampanya kontra illegal na droga sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Wara pa nin informasyon na nakukuha ang Provincial Education Department kan Albay kung naaprobara na kan Commission on Election an sa indang kahagadan na i-exempt ang pagtaon in educational assistance sa mga estudyanteng Albayano. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay PED Officer Rowena Ondis.
Bulanin Hulyo 2024, pasinda nagsumitir nin aplikasyon sa komisyon para pag-exempt sa election spending ban kan sa indang mga programa alagad sagud sa ngunyan, wara panin kasimbagan ang COMELEC sa inda. Sa ibong kaini sinabi ni Ontis na sa ngunyan iinguwahon ninda na magpadagos asin kun kaya matapos ang pagtaon tabang sa mga estudyante bago pa man ang pagbabawal kan komisyon na magpaluwas nin fondo katakod kan papaharan ning eleksyon sa Mayo 2025. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Nagukundukta ng unyan ang Pulangi Municipal Police Station in investigasyon sa social media para masusog kung saan naghali asin si Isay ang nagpapalakop kan peking informasyon manungod sa puting van na nagkukuanin aki sa munisipyo. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Pulangi Municipal Police Station Deputy Chief of Police, Police Captain Rene Albao sa pagsasabing makalihis ang ginibo nindang balidasyon sa nasabing informasyon na naglalakop, napatunayan ninda na bako ini totoo. Sinabi ni Albao na ang si Isay man na persona na madadakop asin mapapatunayan na nagpapalakop nin salang informasyon. Ang pwedeng saangatanin kaso na pagbayura o pagbayular sa crime o cybercrime law, Article 154 o Revised Penal Code amended by Republic Act 10175 asin Republic Act 10951. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mantinidong nakalatag ang mga border control sa linderos kan probinsya kasabay ang surveillance activities kan Albay Veterinary Office sa ibong kan 0 cases nin African swine fever sa Albay. Sigon kay Dr. Pancho Melia, pamayo kan nasabing opisina, mahigpit pa man giraray ang sa indang border control para sa mga checkpoints asin biosecurity measures sa mga lugar na may pigaataman na urig. Katakod kaini ipinarumdom ni Melia sa mga swine farmers na padagos na obserbaran asin limitaran ang mga naglalaog asin nagluluwas sa indang mga farm dahil sa posibilidad na makalaog ang nasabing virus. Sinabi ni Melia na ultimong nairehistro ang African swine fever o nasa red zone ang malinaw kan Disyembre 2024 asin naibalik ini sa pink zone kan Enero 24, 2025. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Padagos ang massive disconnection activity kan Albay Electric Cooperative Incorporated sa mga miyembros konsumidores sa probinsya na may eksistidong konsumo na daipa nababayadan. Sa anunsyo na ipinaluwas kan kooperatiba, 10 barangay sa munisipyo kan Malinaw, ang pigbibisita ngunyan kan sa indang disconnection team, 19 barangay sa Legazpi City asin 7 naman sa Ligao City. Ipinaliwanag kan Aleco na ang lakdang na ini may katuyuhan na mamantiner ang pinansyal na aspeto kan kooperatiba asin pangatamanan ang interes kan mga member consumer owners. Para sa mga mabayad din konsumo, pwede sindang magbisita sa mga Aleco Service and Collection Office, mga akreditadong payment centers, Arogan Bayad Center, Kamalig Bank, EasyPay, Union Bank, BDO, GCash asin sa SM Legazpi. Padagos ang pagtaonin suporta kan Chu Chi Foundation sa lokal na gobyerno kan Tabaco City magin sa iba pang mga munisipyo sa probinsya kan Albay. Patunay kainian ipig-turnover ng mga kagamitan sa Dr. Lorenzo Ziga Memorial District kan nakalihis na aldaw. Pinanginotan ang aktibidad ni Mr. Antonio Tan kung saan itinao sa nasabing ospital ang 18 hospital beds, 16 na wheelchairs, 12 commode chairs asin 8 walkers. Enot naman na nakapagtaonin parehong mga gamit ang nasabing foundation sa Pantao District Hospital asin Matnito Municipal Hospital ka nakalihis na aldaw.
Mga tugang yan po ang primerong parte kan Bareta alas 12, ang Bareta sa Lado Nasyonal, ibang nasyon, sports, siniba pa makalihis kaini. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Ipadagos ta po ang Bareta alas 12 ngunyan sa detalles kan mga Bareta sa Lado Nasyonal.
Inaprubaran kan mga senador sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang propwestong ley na magmumukna sa Virology Institute of the Philippines o VIP. Daing kontra sa propwestong ley na mapakusog sa kakayanan kan Pilipinas na pag-adalan, diskubrihon asin aksyonan, bako sa naan mga virus, kudi pati naan iba pang infectious threats na nakakaapekto sa mga tao, hayop asin pananom. Siniguro man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na tatagamahanin pondo ang pagpapatindog nin edipisyo kan VIP bilang pagmidbid sa importansya kan preparasyon in kaso magkaigwanin panibagong pangkinaba na pandemya. Inaprubaran kan Kamara de Representantes sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang propwestong lakdang na ibase sa actuarial study and premium contribution rate kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ang House Bill 11357 na maamyendar sa Universal Health Care o UHC Law o Republic Act 11223. Iyo ang nakakuan nin 191 na pabor asin tulong kontra sa boto. Sa irarom kan bill, mantang wara pang pigsusumiter na actuarial study and PhilHealth asin dai pa ini na aprubaran kan Kongreso. Ang premium rate asin ang itinalaan na 3.5% mas hababa sa presenteng 5% na premium rate. Ang pagbabago na naaprubaran kan Kongreso iyo ang ipapautob sa kasunod na taon. Sigun sa propwesto, ang 50% kan premium contributions kan mga migrant workers iyo ang babayadan kan gobyerno. Ang mga employer kan seafarer sa paagi kan local aiding agencies ang magbabayad kan 50% kan premium contribution kan seafarer. Ang mga employer naman kan land-based migrant workers ang masalonin 50% premium contribution. Sa irarom kan propwestong lakdang, bibilugon man ang Universal Health Care Coordinating Council na kumpwesto kan man iba-ibang ahensya para parikason ang implementasyon kan UHC law sa national asin subnational level. Inaprubaran kan Senado sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang propwestong lakdang na nagre-reschedule sa kainot-inoteng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM elections gikan sa Mayo 12, 2025 pasiring sa Oktubre 13, 2025. Sa irarom kan Senate Bill 2942 ang BARM polls pagkatapos kan inirekomendar na eleksyon sa Oktubre 12 iyo ang gigibuhon asin isasabay sa 2028 national elections asin kada tulong taon pagkatapos kaini. Ang mga termino kan mga mapipili sa primerong BARM polls mapoon sa pagkaudto kan Oktubre 30, 2025. Ang bersyon kan Senado kan propwestong ley iyo ang iba pang propwestong lakdang kan House of Representatives. Pigrekomendar na ipag-oktaba ang botohan sa Mayo 2025 sa propwestong ley na inaprubaran sa ikatulo asin pinal na pagbasa sa Kamara de Representantes. Dahilan digdi makonduktan nin bicameral conference committee meeting para plansyahon ang pagkakaiba kan bersyon kan Senado asin Kamara. Pasado na sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan Kamara de Representantes ang propwestong lakdang na magpapataw nin 500,000 pesos na multa sa mga nuisance candidate. Ang botong 193 na pabor asin 4 na kontra inaprubaran kan Kamara de Representantes ang House Bill 11317 na nagaamyendar sa Omnibus Election Code of the Philippines o Batas Pambansa 881 sa session kan plenaryo kasohapon. Aamyendaran kan bill ang definisyon kan nuisance candidate asin isasabay ang mga individual na nagsumiter nin Certificate of Candidacy o COC para makadilhensya o magresibinin iba pang konsiderasyon. Sa presenteng ley, ang definisyon kan nuisance candidate iyo ang mga individual na nagsumiter nin COC para rauton ang proseso kan eleksyon, magdaranin kalibongan sa mga botante dahil sa pagkakapareho nin pangaran o apelyido kay ni sa ibang kandidato asin iba pang paagi na nagpapahiling na wala talagang intensyon na magkandidato sa pampublikong opisina.
ang mga mapapatunayan na guilty, papagmultahonin 500,000 pesos sa Commissions on Elections o COMELEC. Ikinahadit kan Catholic Bishops Conference of the Philippines ang pigsasabing pagtagaman nin bilyones pesos para sa ayuda sa irarom kan 6.3 billion pesos sa 2025 national budget. Sigon kay Caritas Philippines Executive Director, Father Tito Kaluwag, na panahon na para maghiro asin magprotesta laban sa korupsyon, asin orog padigdi kaipuhan nin pagkasararo asin maging liwanag laban sa korupsyon. Apesar kan kaipuhan an ayuda para matabangan ang mga nagtitios, importante na matauan ang mga ini nin programang talagang mataunin oportunidad sa senta para mapakarhayan sa indang mga buhay asin daisa na maglaom sa nariresibing ayuda. Ipinunto ni Father Kaluwag na panahon na para gamiton ang national budget, bako para sa mga ayuda kundi para sa mga proyektong magsusulong sa saindang mga buhay. Pigko-konsiderar kan Philippine National Police o PNP ang pagtataonin onra kay Police Colonel Pergentino Bong Malabed Jr. na kaibahan sa mga nagadaan sa air collision sa Washington, D.C. Sinabi ni PNP spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, na normal igwanin corresponding na mga medalya na itatao sa iya para sa assistance na itatao sa iyang mga nawalat na pamilya. Mientras na daipa man naaraman ang timeline para sa pagpapauli kan bangkay ni Malabed sa Pilipinas. Sinabi ni PNP Public Information Office Acting Chief of Police, Colonel Randolph Tuanyo, na si Malabed bilang PNP Supply Management Division Chief. Iyo ana sa official travel para sa pre-delivery inspection ka nagkapirang all-purpose vest. Bareta sa ibang nasyon, nagtugot na si US President Donald Trump na ipag-oktaba nin sarong bulan ang pagpataw nin taripa sa Mexico. Ipinaluwas kaini ang desisyon matapos ang ginibong paghururo ninda ni Mexican President Claudia Sheinbaum. Dagdag pa ni Trump na naging magayon ang huron ninda kung saan nagtugot man siya na magbugtak nin 10,000 na soldados sa Mexico border na nagsiseparar sa Amerika asin Mexico. Ang nasabi mga soldados ang mapugol sa paglayog kan fentanyl asin mga illegal na migrants. Magigirumduman na mapataw kuta ang US nin 25% na taripa sa Mexico, Canada asin China. Baretang sports, natapos na ang kampanya kan Strong Group Athletics sa 34th Dubai International Basketball Championship. Ini matapos na daugon sinda kan Tunisia National Team sa score na 68-63 sa semifinals. Nabukod pa kan Strong Group ang 16 na advantage kan Tunisia sagod sa huri, alagad daina sinda nakalamang pa. Nasayang ang nagibong 18 puntos, 15 rebounds ni DeMarcus Cousins, mantang 18 puntos man ni Chris McCullough. Breakthrough! Sarong grupo nin researchers sa University of the Philippines, Los Baños, na nagdevelop nin sarong biopesticide na kayang pugulan ang infestasyon nin mga peste, partikular na sa Fusarium wilt sa mga pananom. Sigon kay Dr. Upi Marfori, ang Fusarium wilt ang kondisyon kan sarong pananom na nagyayalo ang lawas asin dahon dahil sa fungal pathogen. Pirming pigdidistroso kaini ang tanom na talong, lada asin kamatis. Sinabi ni Dr. Marfori, sa paagi ka nasabing biopesticide, mapupugulan ng makaapekto ang soil-borne pathogen na nasa daga. Sa ngunyan, padagos pa ang pagdevelop ka nasabing pesticide para mapakinabangan naman kan mga parauma sa nasyon. Istorya na iiba!
Sarong lemon fruit na hali pa kan taong 1739 an naipabakal sa sarong auction sa kantidad na 1,400 British pounds, kapareho nin 98,000 pesos. Sigun sa Brittles auctioneers, ang lemon ang hali sa sarong pamilya na ipina-appraise sa indang 90th century cabinet na pamana kan sa indang tiyoon. Ang cabinet ang napag-araman na hali sa colonial India, asin idinara sa England bilang regalo. Mantang pigpipinturahan, nareparo kan sarong photographer na may nagligid sa laog kan drawer na ini. Naka-engrave sa lemyon ang mensahe digdi na given by Mr. P. Lofrancini November 4, 1739 to Miss E. Baxter. Naisipan kan mga auctioneer na ipasubasta man ang lemon asin nakigig ang mga taga Brittles auctioneers na mas dakol ang interesado sa lemon kaysa sa cabinet. Pagkatapos kan subastahan, na ipabakal sa kantidad na 1,400 British pounds ang lemon, mientras na ang cabinet ang naipabakal sa na nin 32 British pounds. Flashback! Pebrero 4 taon 1000 o 1899 kan madiskubre ninda Private William Walter Grayson ang planong pag-aalsa kan mga Pilipinong soldados kontra sa mga Amerikano, rason para mamakot ang Filipino-American War. Dahil sa napagplanuhan kan mga Pilipino, dakulang bentahe ni para sa inda dahilan para madipisilan ang mga Amerikano na sakupon ang nasyon na uminabot nin 3 taon. Natapos na ang gera kan Marso 23, taon 1091 o taon 1901 o 1990s kan madakop si General Emilio Aguinaldo sa Palanan, Isabela. Yan po ang kabilugan kan detalles kan mga bareta sa Bareta Alas 12. Sa pangaran po kan nagsururat kan bareta, Angel Mustasa sa Newsbase. Sa lado teknikal, nakaibahan ta po dyan si Sir Ramir Tanay. Sa IT, si Sir Jerome Nico Martinez. Happy birthday po kay Sir Ronald Baldo, ang kaibahan ta po sa Technical Department. Ako po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Salamat kan sa indong pagantabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta Alas 12. Abangan ang masunod na programa kung ikaw ay edad 50 pataas katulad